matière ataontsika niany maboka avy an-tragno tsy hainao fa itony matière ataontsika any l'école adina hely biky izy atsika dégage vous me décomprenez ino zazy igny anao ka anao ilainy za tana raiky igny zegny azonao tana raiky karaha tsy masinao karaha mena io faratsignany masonakafo io ny azonao taravony za tondegnany devoir devoiranao zegny vitako agnatin'ny 5 secondes fo anao ka tadiniky mandeha Why'd you have to go away from Akony sambroanao ramose. Ay kama zay ramose mbola sa ty fa mata ana receptioniste ko maro ha Manao bakara minarwana no ramose. Akony toilette diaby. Donc famazavazay za não pandeia. Oh, não pandeia. Sabe malanjay client. Ya, mamãe. Asa dia não tem tempo. Ya, okay. Ya. Asa tingin sit keti. Ya. Why'd you have to go away from home, me love? Hey, why'd you have to go away from home? Ano ma'am yasa? Ya, nasa tu. Hindi, sama tutulah sa Se o gasto foi de boa Suons gratis vraiment, hein? Pego, vai, mano. Ele carafa, na pizza, não mozinha, mano. A ver Ah, ya o kapapangan jalan kalau untuk aqui dia marah. Ah, não mara na bundok buhay mara ka. Tezi que farfarta aí que não bundok tá, zaga. Ang farci mandet nambur. Lamba não nem só tezi com. Ya, Tanka, dikazim tamizi conto no zi. Ya, favniash tu ya. Oh, ai nunca terdiava aqui mapan. Pakai kopi fai dong fam kara cari tetap bat. Sering ngomong di sini kita masih enggak. Ila farnol zis ka mazira manartista na lang kruinga. Malaza mazira. Asa ba tsy joa feky manao fitegna tsy hoe za mamiriry fa tsy karaha joa za tegna itoko misy moyen donc za andeha aminazy. Ya, no kamatoko tegna fa tsy haiko edy. Oh, no mahita mariny koragna anazy fa za vraiment risqué. Za melako risqué fa ndraiky kafa zegny fa no ya par sens boka raha io. Ya vraiment par sens fa enao raha ty za. Mengambil rambut berapa ribu? Jangan mendefen Anu selam gari. Anu itu goblok kamu. Vivendo Sistema kalau masih mana? Dia nambar community coisa. E pera minha chamada. sini na nga battery zafa tinga Bumbu community competition. ya Ya. Okay. Nambar community nas coisa apa problema. bono do cambelo que ele caminhasse no Okay. Kita zaman dia menazir. Ya. Kau mah macam ni, cuma juga.
karaha sarotro be za zo le matetika tsy fafankahita fa za tsary misy raha aminao na raha tyka fa ela ndraiky raha tena fa sarotro aminakazy ny anao boka anao ko miaraka misy pianao ilanao fa anjingy izy zany mbola mitsontsiny za proposition anazy tsy mitsitsitsinazy za aby imagination. Tsy mahadiso anao ndraiky organiser fandraha famosoniana fa hitanao zay raiky eo matetiky izy io ka olo volana zay fa za magnazay tsy possible ataoko tsy vadinao izy tsy eo karaha ataoko mary izy io nefa regniregny izy regninao zegny tsy mahadiso anao ndraiky ety zegny fa désolé anjara nampy ny volana zegny magnaraka za de tsy makivy za hikoragna aminao ndraiky za igny za mikoragna aminao fisika za mety fa za azy avognany eky de regninao ty tsy miavo tsy fandantsika miavo akory nanao tsely tovolona faeko voanao tany za ialazy la faeko ranao voanao tany volanko aminao mitsy tapoka anao volano fa hitanao vaty anao mbola miexiste ndraiky rory ndraiky hitanao izy vola izy manambady aziko fa tsy afara volanko aminao tio tegna itsy rakotrinao io za masy fa za ndraiky koragna aminazy fa zanao mikoragna aminazy hafa izy fa sarika Andrevia boka asy malaky fa tsy ela raha volaniko aminao zay malaky eky zegny tsy ela zita 5 minutes karaha tsy tia za mbola kekeky io ka asy zay tsy ela hitanao boka raha nataoko taminao tagny taminatsika tamin'ny sambre tagny tsy mety ndraiky zay fa za tamizigny ndraiky desa regninao zay zavatra tsy miloko aminao fa ro ampiasain'olo kapato mahasarolefaka io anao ndraiky karaha mampiampiangotro za tsy mampiavitra aminao fa anao sarotindra alô zany dia amatoky edy est-ce que mialy tokony dia mikoragna aminazy edy sady maro koa zany ok Telefon monsieur. Grave asany hany. Vinavy jeudi. Mbola vinavy jeudi. Inona téléphone Kanjiro. Oui allô, karakory Kanjiro? Ewa spectacle atsika Mboromalanda e. Ewa tonga de fa manao pare mihitsy nareo e. Ewa. OK. Courage, hein? Raha donc mandeha maka lady de tonga de mandehetsika. OK. Chérie zany mpandeha. Koa nandeha narakaraka andeha aiza koa lavitra be izy zany hitanao zay nandeha tamaro voa ndraiky Mboromalanda teny. Mitsaka baka zay jere mana mavety be tsy mahay milomano koa anao lavitra anaty rano anao agny. Manaraka anao mandeha manaraka anao mandeha zany manaraka anao mandeha. Zany aloha andeha tsy hainy koa Ya, atsika niany andika texte hoe zay mitondra lohateny hoe le monstre. Qu'est-ce que le monstre?
Our text, acho que é mais desse. Ok. Qu'est-ce que ça veut dire le monstre, monsieur? Attends un peu. Good job, on dicté, hein? Ok. Ouais. Everybody ready. Last. As a lie. Ano yung sumalat sila ng dicté mo sa lie? Huwag ka na okay, d'accord. Kaya hindi ko Rafael niya sa mukas. Halo. Sarah. Cuma dica nuansa, coba penda dari nuansa. Aja yuk si Suhaila. Sarah. Dia mau dica. Zamis Jimba. Sarah. Zajura. Nezana no text de Rafa. Que kurma. Sarah. Ya uti. Zati mas está nem achando que eu biju no cono. Gente, ideia. Ok. Ada tampilan novo? Sim, bisu. Yo. Allô, karakôry Kenjiro. Lamina izy io. Maray donc tsika mandeha maiva tanàna eo amin'ny Manomakomana hein. Ok. De karakôry ma i rahanao karaha nararary zany guitariste. Ça va? Ok zany. Ok, merci. Tahotra hoe kanao novona taminaka tandraraiky igny amin'ny magnaraka no mandeha hoazy. Savy koa no maiva tanàna zany ianao lavitra be zany. Zegny zaka manonga vombo be, e manao tafara. Afaka fo. Tirato. Ça va? Tem bobola? Tsy raha fa zay eny le maiva tanàna hoe andeha hisoamany. Tsy tazy mba doa maro mainy. Ay, maiva tanàna mana? Oh, maresaky ngahy. Misy famy ndraiky. Oh, izy koa famy raha zanao andala misy. Anao moa fa lafy ta? Famy tanàna. Kakinay mandeha mirendry ary. Fa zany ka azonao lafy lay mety sinoa regny. Oh, naza hanao kung nahitanao. Anao ma bon zany ndraiky raha miambokamboniky mobily foana za fa ingaby io fa nikaiky zato io fa tsy hailo hafa tsy haiko amin'ny fitony. Izy koa pilangalanao? Oh, maresaky mana. Shonao tamagna fô za ndraiky ka fa misy raha regny za fa tamagna. Io mitobile dengalanao? Ok zala. Nao zala tamagna izy koa avagny. Ambariny zikry. Ok zala. Karakôry la. Karaha hoe fanamboara lama radiateur igny. Fa tsy manara rano tsony. Normal.
araiza foana moa mbola iny mbola tsy mety afo foana aloha ma raha hoany mihitsy izy dia savy malakilaky fa tsy tara loatra atsika Voilà, ça finit pour aujourd'hui et merci à tous. Donc, aujourd'hui en 8, nous commençons notre nouveau programme et merci. À la prochaine. Joman, attends. Ainsi. Anao karaha atsika io mila mianatra tsara hitako anareo tegna fa lasa loatra ilay ditrinareo zegny ka tokony mila kalmegna hely zegny mila indrendrely zegny anareo mba ahafahantsika mianatra tsara satria izy koa anareo tsy hianatra za koa mba hokamo karaha anareo farananareo lasa bady tsy ndreko manokana amizegny zao manitra anao taty zay na ekamo anao mianatra boka io koa mbola tsy vitan'izay anao mandro fo l'école ato boka za koa mariny hoe any amin'ny fiarahamonigny anao riko mangalangalatra agny raha karaha zay tsy manitra tsy tsara tegna tsy tsara zay fa io anao mianatra tsara satria agnatin'ny fianarana no ahitana ny seo rehetra ao no misy ny lova zay tsara indrindra amin'ity fiainana ty tsy haiko zay sa mazava aminao zay anatrantranaka aminao zay sa karaha Bon, zay fa raha volaniko aminao anao mila magnano effort hoe le atoato boka eo anao azafady mandry be ka ioatra atao amin'ny l'école ty hitako anao rehefa tsy mandry anao mizaha ireo tsy haiko magnano iaby io fo anao fa indrindra fa ilaino masonao ao fo tsy tsara raha karaha zay fa tsika mila mibosy fo mazava anao zay Ok, mahazo mandeha anao. Ah, ikazero izy tsy eo izy madamo izy do sy andeha miboaka azy kare tsy mety ambasanao izy maloha tsy mazary ambesanao fo hainao boka artiste ty farandraza hany olo marefa izy tsy zegny ty izy fa za boka misy rendez-vous neny zany raha nandeha aminazy ka izy ma tsy eo za regny ambinisy zany anao maloha tegna tsy tafitamiko mazary mijaly anao anao le raha tekeka anao mandeha fodiny za izy zany raha nandeha ty izy boka mampijaly za zany la miambinisy or ndraiky boka raha ty sariny volagniko taminahy io ny problème izy koa misy mirana io pebisina isananao fa andeha boka hely garde zany volagniko taminahy miala sely aminao fa tsy mazary konivela fa komiato ary tsy volagna aminazy edy ny olon-draha anao nitady anao igny zegny navitry eo zegny merci Reno nisy viavy nizavatoky vesy fo nisy misy viavy nytaony zany le viavy nianotany zany sy antahaky ino anao taminazy volaniko taminazy izy tosy niboaka any ankoa zay anao ndraiky izy taminazy so mbola midokodoko
mazary ambesy ty ao ataminazy sy mazary fa ianao artiste mandeha io ataminazy ede ke izy avao mibozo ba sady izy nefa tsy reviko tanao izy iny kafa tamin'ny abattoir to karaha sy afanamby tao fa nefa ny karaha izany izy tapidirako na taty haiko mbola misy diapela zimizimily mifanamboty zaraha fa matonao mbola misy asara ikaty ok mamikisana ko Assyrian? Zavanao koa anao mameky be, anao mandeha izy. Andeha mikoafira. Aloha tsy haiko anao mandeha amin'ny Kenjero amin'ny sambre agny volagna izy amare mila magnano répétition tsara izy fa spectacle an-tanàna Majunga. Ianao za maro ya mandeha amin'ny sambre agny ianao dia volagna zegny izy. Confirmer tsara izy. Ianao za maro letso fa voarana an-tanàna. Ok, bisous. Aí uma fome numa. Hã? Za io mafamina kai. Fomno io mitsakatsaka io zelanao mandry fo zelanao zela. Zay mikataonareo fitrao. Karakory moa fanjenikorana anareo tombo. Anareo tokony tianao zokinao hiaraka aminazy. Zany fitrinao. Any magnara-madécourage. Son ndraiky le raha andeha tragno foany mampiseho amin'ny raha io foany. Za mandraiky hitanao zany nany mpisabosisy tany reny io tragno igny. Karaha ty tsara mampiregny izany. Nina koa manao ty. Tsy tiako imarana ny fasanao za tamin'ny Kenjero andeha hiteny an'le hoe izy spectacle. Tsy maraha misy na izy artiste chéri. Nanina ma izy? Za ndraiky andeha zingizingeny tany. Za ty maolitany olo karakory mazaza koa no misy vady. Teniteninao zany izy. Za ndraiky nangify taminany fa tsy tiako. Za tsy maraha izy artiste. Bon, izy koa karahan'izany basy Efange problème nareo famy ty zavatra zao fa akaiky kely karaha io. Karakory zao korotanana piby efa mandeha afisazy efa mipetaka. Za tsy tia toetr'izany tsy tiako e. Tegna tsy tiako. Zegny le problème nareo famy ty koa ndraiky. Fa ninaka raiky fo chéri e. Izy koa Kenjero ty tianao ajanonao izy. Izy koa mbala za tianao fa samody izy niany ty. Tsy possible zany. Za tsy tia toetr'izany tsy tiako. Ke karakory zany spectacle efa andeha zao io. Tsy haiko safidinao. Soit za soit Kenjero. Izy koa zany basy za mbola maregny mbola maro contrat-nao aminany. Mbola andeha jusqu'an-dafa nareo. Tsy zany ange fa azonao izy iny zany tsy manininy afaka leferiko fa ty spectacle efa spectacle efa kaiky be ty de ota. Za tsy mahiko tsy tiako fomba. Zao basy za fa tsisy fiara-miasa aminazy azonao izy efa tsy hoentiko marina zany propose hoe mbola hoentiko an-dafy izy hoentiko amin'ny Tamatavy fa iny zany fa za mangataka aminao chéri apetrao mba vita ty spectacle ray ty dia alefako mody izy amaraigny. Araiky zay mala hevitra fa izy koa fa amin'ny afara za fa tsy d'accord amizay chéri. Tsy tiako amin'ny fomba karaha iny tsy tiako. Zay zany zay fa leo teneniko izy aza tenenina izy fa za foana miteny anazy. Za ndraiky koa nangify taminany tany fa anao boka nandefa za taminany tany. Ok, zay fa jerijery anao fa akizy reo fa ho avy eo afara ao mianatra manjary. Allo vehivavy ty ka nge. Tiako boka fomba ny artiste. Tsy marary ny artiste. Angoma? Wela band. Ty business tany zara. Nahazo pitariko. Ambona ianao tamineko mana fitegna nahita pensako nanao miraha tsy azonao. Mety ohatrohatrinao mouvement aminazy. Kabarojo zala sava mana foi. Jomo tegna may fandeha raha tsy ny tegna mpikarakara business ko jomo. Bon, ino izy dia bon za tsy lava courant fa za ndraiky fa misy mouvement ko ry fa rendez-vous namenareo za ndraiky azonao za ho avy amin'ny jomama izy. Za ho avy fa za nikidianareo te. Nikidianareo raha io fa za kapoko. Amareka zala revontsika mizoka fa lohaka. Gardien, oui. Soma Kenjero. Za misy raha anton'izana bibibiby tsendrika. Tsy hita ndraiky tsika veta?
Jiro makarakôry mafandeha hitanao madame nakapika le nandeha teo izy sositra be zany izy avy aty zany ndraiky hitanao famy zany mbola tsy tiako enona ke izy zao mbola lasa bazary za direct mandeha ty karakôry tsara mafandeha am'zaka ity zany mandehan'izy ty malôha fa tegna sy azoko fandraisana satria tragno patrapasana tragno fody teo koa tragno mibiny zao ty tegna tsy haiko fandraisana kiaraka fitantarana anakah zany mikôtikôty le dala zany madame nakato asa mety marina ny mety marina izy fa zany mifody mila olo kely inga fa ty afama fa tsy naposiko hoe vadiko hosaky ny ataony raha karaha za nampoditra olo rehefa doko vety mibeny tragno sotry tamihoe izy loka avy teo na ihany zany fanatra amy sotry avy teo la olo kely ok merci merci la olo kely iny saritiavina mihitsy ange ok ya zay fa mandalo ok bon karaha ty bon atokondrika ty raha atokondry fa bon arriva ty atsika maky fauteuil carrière nareo ke karaha ty plantsika aminazy zay ro jomantry zegny zay mitsofotro avy atsimo an'izay nde tsofotro agnaty ao fa igona hely ndraiky kalasy areo miambagna antany io areo izy koa fa entaka boka le avy avy any zegny direct jomo miaraka amy chauffeur ka fa signalenao chauffeur igny ya fa signaleko izy fa près izy ndraiky mba olo atokisana zy atokisana namagna ny reny izy no bon ça va basi zay zay magnaboaka entana avy eo zay ro jomantry areo mampitrika izy agnaty tomobily azonao ya ok fa zay zegny plantsika arivagna manomboko minimino eo sika mandeha ya keka ro matériel kalasy matériel alohany atsika andeha agny anareo mipasa aminakahy fa kalaky jiaby fa matos jiaby fa complément alerte grave ananagna sady atsika tsy mila mitondra zegny ety gardera fa voasignala atsika ne juste hoe précaution hely fo zegny tondrasantsika basy jomantry tsy mody ke ka ho anao près tsara anao koa fa azonao anao nefa tonga dia lataky anao tandrematro mivolavolana amin'olo any edy raha ty secret ny karakory maragilado zao zay va vita tsara ty tobile ty karakory efa vita anjala tsara karakory ma malaladala ka laha androany mandeha amy sambo rany miteny amy tenjero sy avy mandeha ty atrano aty izy fa mangala contrat vita ny ardela tsara mihitsy kapitonazy zany ka teneno izy mandeha ty maka saikinazy fa mila mody le dala raha pitso mariny izy mody mariny mody le dala fa zaka ataony tsy mety zaka ataony laolo kely iny madame nake mihitsy nandehaniko ty le dala le resaky nandeha tamy sambo regny exact za tsy niny mihitsy fa za nandeha tamy sambre tany nantany laolo gardien iny lalo gardien amizay miteny zaka jiaby haiko tsara amizay raha io mila mody laolo kely iny fa zay sy avy maka ty izy mandeha mangala volany de mody izy chef Franky. Oui chef, repos. Anao zio mitondrasa namagna telo anareo mandeha ampasy madina ary. Misy olo tokony ho samborina ary. Gang samy tanàna ty rô io. Ary d'après renseignement mazava, irô io zegny tegna efa managna fiadiagna maro rô io ary pampangororo amy tanàna ty. Dangereux zegny, ke enta zegny namanao de lasa anareo. Zay, voaray. Oui chef, voaray chef. Sifre. Sekali dia nak pulang dengan sifre. Di sini mana? Nak pulang pas Madinah. Saya usah sendiri sendiri ya. Terima kasih.
fankozy taminao za tsy maintsy avy koa fa zony mady za tam'zigny hainao za fa tay maritry mety alika atao za tam'zigny fa anao mbola tsy sérieux za avy sarakasy manao azy io alio karaha nindesiko ratsika fa azonao fa za teo za koa mbola vinavinaseky fo za nandeha taty efa tany idika tany fa za niambesy za ndraiky andeha fa nao avao avy amy place agny izy nao safela misy Allô? Ah, nareo ndraiky za teo. Bon, mila renfort. Ah, namaly be mara zalahy. Ah bon, ya, alefako zegny le renfort fambarambara za tany misy anareo dia le azo zegny efa entaty. Araiky fo manazo. Azo jomagnitry? Ha, efa regniko mihitsy histoire zalahy. Ya. Tegna efa agnatin'ny étude dossier nazy fo za tato atsy bon. OK, entaty zegny fa azonareo fa hoavy le renfort. Why'd you have to go away from home, me love? Hey, Hey, nandesy mafanapany. Ay, miboka ovona koa aminao zegny sady antsika izy io zegny fa resaka mariage direct ampotrensika mare. Zafady ino ataontsika anjaro? Netaova lasopy aroe. Bon, ke kavy aminao mafirina anaovantsika raha. Tiako vita malaky. Bon, amin'ny semaine ambony basantsika mikarakara fa izy mila ataontsika miavaka edy azo tao safily zany avy tamajinga tany fa nolo artiste maro ilitsiliva izy io fagnano avy amzy hery nafako magnavitry ngiaby Californie jiaby koa tsy maintsy ao safily eo tsy adigna maro feky zegny elsanjelsa aby Nela invitation fa nataoko afaka koa tokony invité. Ary ataontsika kao vedette fo hodintsika tanàna ny voema fa isika tsy hagnano tomobily zegny ka fa kozy vrai koa ninakady Ty atao eto ma cérémonie atsika mitady tragno malaladalaky atsika izy hoe commence mitady izy avao amizay Antsika amin'ny église catholique maventy ary fa le cérémonie dia miboaka avy amin'izay mandeha amin'ny Zanzibar. Zegny malalaka. Ia méthode donc hoe tsy blame bas fa anao fo fa sakafo mitadiava accessoire an-tragno karaha électroménagère aby hitanao fa Ya sady za nahita tary tamin'ny divady tary misy raha tiako be zay. ia fa mety tadiavinao safentsika ny ataontsika doa Fa na dia zegny antsika tsara mandalo amin'ny planning familiale. Planning familiale raha miomba tokantrano. Magnamety hevitry masoa. ia tsy manisy ka fa karaha zegny efa mandedy atsika fa atsika tsy miambigny raha arombigna atsika andeha Namare. ia mare zegny bas Tsara vita malaky koa mariage. ia mare bas azo atao rabekiny te There comes a time when we heed a certain call, when the world must Karibu, karibu, mandusha nalo. Mazoea sasa. Kabar nalo bakanya. Kabar. Zay kana regny ang tokantrano zegny tsara mandala amin'ny planning familiale. Mamasy hevitry masoa. Namana fa narinesana izy va tahena mba narinesana izy télévision radio tamin'ny namana ia fa zava-dehibe zegny arabenay nareo navy aminay eto nagnatony zegny mare ndray agnatin'ny izy ty hitanareo fo zegny araka ny fiorenanareo tany
ke agnazavazava hely aminareo tsendriky za avy eo tsika mikoragna tsara be momba izy agnazava momba le raha tadiavinareo ty ny service ndraiky hitako ato zegny momba ny fahasalamagna ny fananagna zany hoe nareo couple voa andeha anambady zao io tegna aminakato nitoko azy niazahoanareo torohevitra amin'ny raha zegny ke hoazavizavaiko aminareo mivadiagna tsy raha hoe atao anambadika rio fa misy objectif fo agnatiny ao ary zegny amitsika gasy magnano hoe anambadiagna hozy iteragna ke io tova ampiasaigny amin'ny fiteragna io mihitsy nikarakaraignay amin'ny ty service nety ka nareo nilaza hoe planning familial ahitriko hely ndraiky tsy zegny loatra andrakoragnintsika fa le fahasalamagna an'le tova hipitrahan'le zaza feky satria noavinareo zao miantoko le fahasalamagna zaza ateraka anareo igny koa miantoko avenir anazy andro hafa igny ke ny atomboko eto ny raha tokotro atao voalohany zegny magnano fizahagna zegny alohan'ny fanambadiagna examen prénuptial ny tegna antony koragniko aminareo niany mba hitaritiko anareo agnanaovagna dépistage anareo hoe zao vo hagnorogna tokantragno de fa samy mieritreritra amizegny tsara amizegny de fa anareo hoe miaraka magnano dépistage atsendriky araiky zegny faharoe lerany avy ao nivadiagna io amizay ny sida zegny tsy hoe fanagnana le otrika aretigny agnatin'ny lio fa direct magnano hoe voan'ny sida zy tsy zegny mba le otrika aretigny fo agnatin'ny liotsika fa tsika ndraiky farany raha mamindra fa impidianako hely le test dépistage zio io hitatsika teo izy mifindra ozy atsika amin'ny rapport sexuel baka eo amizay amin'ny lio baka eo ny raha tsara hoe atsika tokatrano voiforony nareo mifindra koa izy avy amin'ireny mandeha mizaza ankibony izy ka mavesitra ke zegny ny maha important be le izy koragniny aminareo satria nareo agnorogny tokatrano zany noavinareo zanakanareo tsy tsara zaza miboaka bakao fa mpandesitsika raha zegny sagnatria izy ka misy amintsika ke nareo tsy raha maro be doko ambaranareo fa anareo doko fanaregny maromaro zegny kela ny fanambadiagna raha sarotro jeune couple ohatra anareo io mbala agnatin'ny fitiavagna be nareo zio io mino za fa tsisy le handehandeha hitsakaraka hafa eky dao akory ny fanapahan-kevitry raha mise courage madamo ato karaha tsendriky fa azonay atao zio edy andeha nareo misaotra nareo fa hitanareo ndraiky tanegna anao zo sady asa ambariko anareo tsika miboaka io aty hoe tany agnanaovagna dépistage hitanareo iry lavaranga iry ankilany moto io ivaravaragna misokatra io ao zegny le dokotera mikarakara dépistage merci namay azy ataotsika ty aloha fa irinany tsy haiko mahany any misy famifiry alohako netrika mano proba feky papavia aja ino mo navenitity ity navy tamin'ny family ty efa navenity ilana mazany mesy miasany vahoaka sy mpitandro filaminana dia voasambotra ny jolay izay namaky tranombarotra iray maromaro ireo jolay fa ny anankiray efa tratra eo ampelantanany manam-pahefana ataoko mareredy voalohedy natsika mba mareny drako tsy ndraiky mba jo mangitra eky rô ny trahatehaka tamin'izany dia jo mangitra nany karaha iny jo mangitra igny Karim. Mbola tsara dokotera. Mbola tsara. Tsara. Karim petraka. Ino moa ny ampodianareo zay? Tsy zegny fa zegny ka mikasa amorogny tokantrano zegny ke zegny iky zegny efa lavy tamin'ny rasazy tato nanontany torohevitry mikasiky raha ke izy amizay zegny nivolagna hoe tsara hoe raha ke magnano fitiliana izy ke zegny zegny
ia tsara le fikasana roa misy fombafomba tokoa lera anavatsy misy fombafomba mila atao misy a fitilina maromaro tsara atao lera hivady misy fitilina ray atao hoe hoarina roroa misy a tsara atao te antany a azovony analandramose za kenjona ia firy taono 20 ans ary mademoiselle firy taono moa zany anao zao minamana 19 ia fanaraka tsara misy le taonareo fa misy fitilina mila atao misy toerana andefasako anareo roa anaovana ny fitilina io misy taratasy amezako anareo andesinareo manany fitilina tsara ho fantatra mety maromaro le fitilina fa ny manokana tiako atao dia ny fitilina VIH sida ity taratasy tia hoentinareo amin'ny laboratoire fitilina amin'ny hôpitaly eto dia lera vita izy andesinareo mipody atia koranatsika ny fombafomba mety atao amin'ny fikasanareo roa hivady zay dia ito taratasy ty hoentinareo tany io anatin'ny hôpitaly ato amin'ny laboratoire dia nentina mipody aty avy ake amezako andramosegna zay zany ary dia efa mety ataonareo le analyse Karibu. Wala tsara. Au karibu petrapetraka. Tabaro. Prezentiko aminao donc za ty zegny mademoiselle amina fiancé-naka dia za 15 jours nidiany aty zegny andeha hagnano fitiliana raha hoe safe zegny zay manana plan olo tokantrano zegny bake zegny aviany aty mba andeha hagnano fitiliana zegny tsara ndraiky zay maloha satria aloha fivadiana tsy maintsy atao zay zavatra zay ke mampatsara le raha zegny ataotsika le analyse zany tsaratsara amizay surtout zegny le resaka VIH sida zegny dia ho ataotsika analyse anareo roa zegny mba ahafahanareo magnomana le tokantranonareo aorigny izy tsy mety zay akory tsy matahotra anareo ndraiky pikira hely tsy marary anao natao voalohany aloha ary ia ataotsika eto zany tiany anao e dia tiany any madama zay ia tonga dia alefatsika izy tsy marary io fa zavatra hely fo mipitiky ohatra pitiky moko mbola marary zay anao mitsangana anao ramose mitsangana anao fa akory narary amizay boka tsy mavozo madama anao zay ty amizay tiria eto zay any madama ndraiky fa tsy mavozo anao ndraiky zao avy eo ndraiky ary
am'raiky ty fo zay karana pitiky moko mbola mararo zay ty tanà eto zay dia afaka 20 minitra 10 minitra nareo mitandregny valiny zay fa de misaotra nareo amaray nareo mandalo mangala valiny de mivaliny amizay amezana dokotera agny de anareo amizay mitandregny izy any fa nena fitiliana fony ataoko zay tsy zay de misaotra indrindra amin'ny fahatongavanao hoe nanao an-tsitrapo le fitiliana chef Thierry ndraiky chef Franky tanao aleva edy joanitra misely zany fa misy olo amanizy ato ke tonga de eto amin'ny salle d'attente zay ok ya karibu naroro ya efa vita le raha nareo fa tonga ato amiko ny valiny analyzy aleo ngamba tsara mila tsiraika ndraiky naroro mady amizay le rano moa efa nandalo teo izy ty analyzinao teo ambany tany ko misy raha tiako zavanay kely aminao karakory ba zao docteur o zany le raha tamin'ny analyse nataonao iny nisy raha nampisalasala nisy tamireo négatif fa nisy positif positif zany hoe zany hoe izy io aminay eto misy ny atao hoe résultat indéterminé ino koa ma zy io koa raha nalaky lavy taminaka karaha ila tsy tsy voafaritra mazava zany na séropositif ianao na séronégatif fa misy analyse lalindalina mila atao any amin'ny foibenay afantarana marina fa séronégatif ianao na séropositif ka kalmenao rahafizay zay koa vraiment tsy fagnaraka aminaka zegny ino analyse laliny zany gaga anazy nalaky enan'ino nakaela za vraiment tsy mino zegny rahafise za petranao aloha zao nataotsika mbola tsy miteny aminao mihitsy hoe positif le raha fa kely indéterminé zegny koa vraiment tsy fahitako zegny karaha hoe mbola tsy arofa misy analyse lalindalina ataotsika tony le sainao fa io mety so zay eritreritro zay efa raha tsy avy atrany eritreritro fa mety so zay fa misy analyse ampandrony ataotsika de alefatsika any foibe io vitatsika mazava manakory le lionao vraiment tsy mety mazava nine vita nalaky na lafa amina fotipotsy ty raha tsy matoko amy raha ty ndre lafa magnatso eny azoko problème anao fa aloha ataotsika zay kalma anao mandako tonga an'izay toneo le saina aza rahabe anao fa aloha iambina ny valiny analysitsika i tsy mavany analyse atao any fa ary fomba ny fitaovandreo any zay
ianao tsy tiako fa io raha fa tsy raha vita tsy hainao indéterminé io zegny tsy aminakazy zegny efa Antananarivo volagny docteur izy zegny tsy haiko indéterminé tsy hainao izy zegny tsy vita tsy haiko mazava testy tsy mivaly tsy mazava tsy haiko alefa Antananarivo zegny tsy haiko ireo zao fa mety agnaza tsy hainao positifina tsy vraiment tsy levé bon zara be bon antsika donc sans mody za mandeha mitano varotra iny fa za mbola vraiment tsy mazava vita tsisy raha tsy azo fa zay za tonga fa tsy ohatry feky am'raha izy hitanao karaha ty bus zao te zaveko aminao mbola rabe tsy haiko ino ma indéterminé zegny karaha terme volagny izy to tsy haiko fa izy volagny mila magnano test tsy haiko alefa tanàna mbola farany mbola magnano test tsy haiko misy test telo zegny ataony atonao mbola tsy izy mbola tsy nivoigny zegny koa mitao efa jery raha azy efa tsy milamy fa mbola misy test tsy haiko après 3 mois tsy haiko magnino elaela amizay izy avonzay amizay zegny rovo afaka mivogna fa hoe positif zany négatif fa izy mbola tsy haiko za fo zegny mijery raha fa tsy mety matoa izy tsy décourage donc tsy haiko zegny koa mety za takoiny zegny afa misy conséquence amizany tanao vafana ianao zegny io zany tatsika amizay miarateraky miafa misy raha tsy izy ianao tia raha fa milany tsy mety jenatavana tsy milany fika amizay mara amboara dironao não positif tipo dá pra ficar aquele canal não sei a gente só na ele quando doutor tsy aminao ka place anao mbola magnazava iny zegny vrai fa bon zegny ndreo volanao zio ne mba plan atsika tsara zao anao zio iny ndo mody zara be fa zava zegny tsy raha be tsy zegny zany tsisy raha be fa tiako za mbola andiniky raha ataoko zegny any za fa anao tsainko mody fa za hoe tiako za raiky fo tsainko dia raiky zegny za tsy raha be fa za mbola Olha, deu uma placa. E a Cif? Placa, será na minha joma? Allô? Bon, anao joué davia ty za joué le taly aty anao mandeha ty fa za joué voboaka tamin'ny docteur ataony andeha nangaly raha be zegny zegny fo de ia zegny fo. Kamano. Raha hitanao za zio hitanao za navy volavy tamin'ny docteur atao za afa vita le 3 test nataony ke zio zegny afa hita mibaribary ohatra anao mahita tagnana anazy io fa positif zay raha regny tao ke zegny izy zany kahiako anao zio amizay za andeha école fa hoe tsy anao mahita olo ty anao tsy anao mahita olo mba revenao any zegny iara fa mintsika dafa vraiment tsy mety fa za sady za koa tsy hainao fa za ne olo fa mananjanaka agny andata mbala za mananjanga ke za karaha hoe tia tegna be za aminao izy ka hoe io anao iaragna zegny tigna fa tsy haiko fa izy fo zegny afotinakany tsy mivigny zegny fa zegny aveko mivolagna aminao tsy vita misika zegny Serena iny za zegny tsy alaintsika tamin'ny tsy mety volagno tsy mety ambola feky za rabeky sady za tamin'ny tournée tany koa nadiditra tiako ambaranao zegny faute mavetika atao
tagny marina zay koa avy tsy tao zany oriko anao koa olo tagnila anakany reko tamizigny ary zigny avy eo koa alele anao amiraha bekiny fo sady za zegny mitroby anao izy ka misy olo tianao sady za magnano azafady aminao fa tsy mety raha natao tsy mety aminahy avinao fa tsy zay zegny le nankinao fa mbala mety any agny zao misy olo mbala tianao ary tianao kany hoe tsomba zegny anjaranao fa antsika koa vraiment mety afa-tsy anjara donc zany volagna aminao mazo tegna mara fa zegny kamazy atsika tegna tsy latra marintsika kozagnary mandatsara jiaby zany tsy hoe alako anao amizegny tsy hoe rabekina raha zatao mameloko anao aminaka décision naka mariny zegny gravy fa izy zegny kamba mety hoe aza meloko aminaka anao aminahy za tsy afafa aminao koa misy raha azoko agnapiranao volagna bon zegny donc nikahiko anao fa za mbala andeha 5 Kekuri. Akory manao ato? Ato zika zegny ça va anambara fa tegna mahatsiaro manigna amin'ny raha natao e mahatsiaro manigna tegna manigna satria izy fiaignananakahy hitako tegna niova tampoka loatra izy ndraiky ka na mandratsika na mahandro za tegna tegna igny mieritreritra hoe mba hiintégré amin'ny société igny hoe mba ho namandrony antegna irody mba modimodely antegna dia igny ndraiky nanjary ke koa kory lisetsika ao tsara fe mandehandeha fa fianarana eo hitako anareo nibeka tamin'ny télé satria ato boka misy télé ny prison nareo nahazo mention zay anareo hitako na tsara lycée zany da ifo mahery anazy eo igny koa nako vita fiancé ebiky rô reny andry igny ka ero donc losylosy vankans agny anosy be agny ero tsara milozy ke koa nday managno mba niantony nahatonga anao tafiditra grave fekeleny fanao karaha isika tsy dara be ndraiky navenao za io za mba misy manatany zay anao tony viavy re mbala tsara anao mandra mbala tsara eky avao mao ataona eky boka izy io tonga tsara eky maty io tsy tapoka anao Sapizika avao fikikeko za tsara piziko za fa tsy fa le raha beky anao fa mivolao eo fa tsy possible non fiaina tsy raha magnano zegny tsy pampina tsara zegny mba magnamboatra saigninaka zegny izy no ke koa mihery zalatsy ny kavy mihery vadinao izy nandeha mazengany fa eo tsara hitako na lombolombo nety zegny zay tolombona za ndraiky koa miambina anao fa tsy azonao ny rano baoary tsara zegny lozy tsy mahay raha io vadinao mahay mihira tsy za tsy dia mahay za fa raha sentiment zegny azo tiako hira kalokalo miranira fika atsika fa misy raha tsy mampitovy atsika reto fa raha tadiavana tsy mampanira atsika magnano zegny tsy hainao fiaina fa basiky possible atsika zao afara agny tsy mavanga fa izy fiaina nefa basiky za tiako mivadiko malaky possible raha bon zany merci magnaraka yaourt Karakory saya no ça va itu ça va itu fa izy mba lazady na misy parany izy mbola mipenina ty mba nivadibady izy magnano zeny tanga
tsy karaha zay tsy raha mbola ho azy io tsy raha za tsy raha hoe tia hazo aminazy fa zara tia hazo hitanao raha ataonao zay zao amin'izay ka anao boko agnano posy zanao to tiako mivadibadiko anao ty izy io ty manao finazy io mety fansariky no glasinao ty amin'ny magnaraka fa mety zakany za io da tegna problème naka ndraiky tsy asitraka anao fa fitiavako anao fa mahatonga za nagnano karaha igny hoe za am'zay zany nangala hevitra tamin'ny hafa aby amin'ny quartier neta re raha hafa ndraiky nanan'ireo za io magnantegna safia ro ireo ro hitako tegna karaha marigny raha volagn'ireo nagnaraka edy antegna igny nanjary dépendant am'zay za konigagana hitanao tamin'ny télé havanako andriky nagnano igny zao manty za nantena izy mba hiovaova edy na misosoko izy ndraiky nanzary alcoolique antegna za ndraiky raha navy mpitady za tsara safia io misy olo magnatriky zegny cigarette am'ireo prisonnier sasany aby toaka na tsy ary migaka toaka fe 3 fa 3 mois tato 3 mois tavela safia 6 mois sazinaka donc miboaka viaty donc tegna mba tiako nanao miovaova donc mba atanao ve miboaky mba mampiovaova anao izy koa fagniriagna anakazy tegna miaraka aminao tegna tegna mba manvoaiko mbakanao refa tsara donc mba magnova anao zany za anao fo andavanandro anao tsy ety mahay magnova ny sosoko raha afaka izy io ia zay ndre mitondra raha fa tsy be mba dinan'io ka ty hoe ady miaraka mofomofinazy merci fa namagna marigny anareo ato tegna manahirana ndraiky ko resaka hanigny zegny da ato e fa antegna ma zegny antegna olo misy azy karaha tsy dia tokony hitrehitrehitra fa karaha hoe nendrika antegna raha karaha zegny naneva antegna fotony sazy fa tsy mba mampiovanao eky ny raha ataonao zany sandwich merci aminareo ia zay regny donc mandeha ndraiky fa mbola maro de voa mandehandeha tragno agny andehanareo Jomanky dia mbola misazy any amponja ary nanenina tamin'ny asa ratsy vitany azony avy tamin'ireo namandratsy ary vonina ny iova-toetra rehefa mivoaka avy amin'izany sazy mahazo azy izany fa ikanjereo kosa dia mbola nanoho ny asa martista azy izy ary namorokira mikasika nyzay zavanitranga teo amin'ny fiainany dia neretinazo avy amin'ny firaisana ranofo sida izany ary manentana ny namany hitandry tena fa afaka heritaona taty aoriana kosa Ouais, comment c'est Nani, vadiko tiako be ty zalahy. Anao tsy afa nagnano raha ka anao to zao. Nagnano raha ely fô za. Za fa volagna aminao, tsy haiko hoe ela donc avy izany kanabako ireo kanafariko mba magnampignampy anao mandrapitirano zegny asangalam-piasa feky tsika vadiko. Io ka fa hoavy andraisantsika. Manavy tsy tiako mizano amijaly be igny fa za tsy de mavita magnano raha an-tragno za raha miasa. Hitanao za midi za ve avy sy boko mandeha miasa sy za tsy miro avy eo matsafa hoavy. Ireo ndraiky nano avy fivolanindreo fa tsy haiko boko. Andraisantsika feky. Za fa tangalam-piasa tsy angalam-piasa fa tsy ndrika tsy tiako mizano amijaly vadiko mary. Tiako anao no kotiaza amezaza fitiavana misaoty anao fitia mifamaly zegny raha tsara anao zaraiky fogna tiako zegny tsy vantara tiako anao.
those words don't explain. So much you do for me, can't picture a day without your face. I'm always in a codec moment when you're next to me. Sometimes, boy, I can't breathe, boy, swear you never leave. My love will never change, you'll always be this way. We'll always be the same, and they can't take that away. We can run away, our love will lead the way. So we'll just let them